Iki ni igihe cyacu cyo gukora, si igihe cyacu cyo gusinzira, si igihe cyacu cyo kurya no kunywa ngo bihereraho. Oya, ni igihe cyo kuniganira ubwami bw'Imana. Kandi nagira ndakwibutse yuko icyo wahamagariwe gukora nta wundi azogikora. Abavuga butumwa ni benshi, mugabo bivuga butumwa giwawe nta wundi azorikora. Abaririmbyi ni benshi, mugabo uburirimbyi bw'iwawe ukuririmba ukukora uko wahamagawe nta wundi azobikora. Ni ivy'iwawe, hagarara mu mwanya wawe. Haleluya. Abasenzi barahari, mugabo umenye ngo senga rero bicitwa uyu munsi ubihagararemwo. Uyu munsi abantu baragira ivyitwazo, urumva ntibangiriye iki, ntibagize ukuna kuriya, ntibankoreye ibi. Reka shakora, kora, Imana ihemba neza, nizobura ukwigenza izoguhemba. Abantu barakunda gucika intege, eka abantu baramiriza nibo bazonya ku ubwami bw'Imana. Reka gucika intege, reka gucika intege, bandanya urugendo, imbere ni heza. Haleluya. Hari abandi bitwaza ngo nibamaye ijambo, Yesu azoriguha hageze. Ikintu nabonye, burya Imana yahageze kwiguhagurutsa, barakurondera, barakwingingira mikro, akira vuga, akira. Ejo ni wewe, menya icyo wahamagariwe, hanyuma ugikora, uhahagarare muri icyo kibanza. Hanyuma ni wahahagarara urindira isaha y'Imana. Akenshi nasanze bikunda kutugora kubera duca dushaka guhembwa n'abantu, tugomba guhabwa ijambo n'abantu. Hajya nta muntu n'umwe ashobora kuguha mikro atabitegetswe n'Uhoraho. Hari igihe tuvuga ngo uyu munsi hazovuga kanaka, hari igihe nisanga hari umuntu nibagiye, hahera mezi, hahera yo uyu muntu naramwibagiye kandi ari umuvuga butumwa, nkasanga naramwibagiye, naje sinzi uko namwibagiye, sinzi uko byagenze, najewe hamwe ntabitahura. Mu nyuma nkaza kuvuga ngo icyari cyo gihe ciwe, nagiye gutahura ko bitaba ari cyo cyari gihe ciwe. Ariko mu gihe cyawe, yewe gaye, baragutelefona, urafise akanya uzoze gutubwira ubutumwa, urafise akanya uzoze kuririmba, urafise akanya uzotugendere, urafise akanya, urafise akanya, bakakurondera. Igihe kimwe gusa, hagarara mu mwanya wawe. Icyari kidukwiye ni ukumenya umuhamagaro wawe, ukamenya ingabire zikurimwo, hanyuma ukazikoresha. Sanze Imana iri mu ruhande rwacu, turwanya yo